Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, махкой. Буьйса дика йойла шу. Так, 9-гӀа декабрь ду вайн, 2018-гӀа шера. Буьйсанна 12-чу ах долу хан ю. Оцу Нальчикехь колонехь иштта цхьа латар хилла бохуш, сийсара дуьйна дӀа рассылкаш ю лелаш. Ас хӀинца хӀара видео, хӀара сих хӀокху аварих лаьцна алуш дерг ала а аьлла, дӀа а къевлина, юханехьа эфире выйти дина, эфире ваьлла, юха оцу колонехь долчунах лаьцна дуьйцур ду шуна. Цигара цӀа даьхкина цхьа сахьт хан ю тхан, Делера маршалла хуьлда. Тахана Ӏуьйранна 7 даьлча, иштта цхьа телефон тоьхнера цхьа наха, стаггий, зудий дара-кх, цига Армавире охьабоьлхуш бара уьш Ӏуьйранна, иштта буьйсанна хабар деана шайга аьлла. Цигахь авари а йина, 26 шо кхаьчна цхьа йоӀ еллар нисделла аварехь. Юха цуьнан ненайиша а елла, иштта авари хилла аьлла цига. ТӀаккха цига вай Краснодарский краехь волу представитель главы республики связи довлира Сайд-Хьусайнца. Цо ала а аьлла, цига Армавире Ӏаш болу шен накъосташка хаа хаийтина, цигахь царна накъосталла дан уьш вовшах кхеттера, Краснодарера а цига нах тӀебаьхкина бахара шайна. ХӀинца цхьа ах сахьт хьалха телефон тоьхча, оцу нахе телефон тоьхча, цигахь долу гӀуллакх шадерг дӀа а дирзина, цигахь долу шадолу гӀуллакх дӀа а дирзина, и шай иштта дӀабойла, и йоӀ а, цуьнан ненайиша а хьаэцна цӀа догӀуш ду шаьш аьлла. Иштта элира цара, тезеташ ГӀойтӀахь а, Мартан-чохь а хир ду боху. Иштта хӀума ду. ТӀаккха цигара оцу Армавире Ӏаш болу Мухьаммад-Эмин, цуьнан накъостий, цига накъосталла мел динчарна чӀогӀа баркалла ала бахара, чӀогӀа баркалла ала бахара, цара накъосталла хилла шайна, доккха гӀо а дина шайна. Цига оцу нахе баркалла ала бахара-кх. Ну, Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла. Дала шен дуьхьа дойла аша мел динарг. Массара Армавирера, вай долу Армавирера, Краснодарера вай вежаршка бохуш ду шуна. Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтто бойла. ХӀинца цхьа ах сахьт хьалха телефон тоьхча хенахь, Нальчике тӀех бойла цӀа богӀуш бара и нах. Иштта хӀума ду-кх шуна цигахь. ТӀаккха хӀокху тӀехь хӀара видео ас чекхйоккху шуна, салам деллачаьрга ва Ӏалайкум ассалам, массаьргара Ӏа а ийца. Хьуьлла и цхьа аварица бохуш волу хӀай стаг, хӀай, хьо Ӏад тӀера волуш ван а вуй, хьо чу ма язъе, и гӀо-хӀумаш ма язъе, и боьхамаш ма язъе. Хьайн дукха Дала ийман деха хьайн, Дала цхьа Деле собар деха хьайн, хӀай стаг, хӀай, ма язъе хьо чу и гӀо-хӀумаш.